Yohana chapter 2, chapter 1, sorry. Trading Yohana chapter 1. Tutwale kuna kutanga twakumina verse 39. Yohana chapter 1 verse 39. Na yena hakuyila nindi inzenu mutali dichi ayili amweni kwa shakamini. Ifuko odu hiya kushakamanindi kwela dehi melela. Chi mudimu wakwilisha chumbanji chinga kushakamana au hichuma chikumweka namu ifuko domoko chinga kushakamana au na kutwale kaona au ninecho na wao echo awenecho tuna mkuhere limu anto wetu Yesu Kristu kuikala kambanji chinga kuikala na discipline ya kushakama na mwanta mpinji ne impinji neichi twadingana kutia ku devotion intetemena kuikala na chinjililu kuikala na mchima kuikala na mpwila ya kutalatala mkanda wa nzambi na kukenga mwakengai muna hoshi yomweni ndi mwanta wetu Yesu Kristu kudetu mulonga uchidi na kukenga kuhosha kudetu hefuku unakukenga kutulombola unakukenga kutufumba unakukenga kututwaminina unakukenga kutuleja njila yindi hefuku dichina wawa kwetu etejeli kuyanindi hiya kwa na kushika na kumona nawa kwa shakamini dichiyuma ya mwenu mkuhanda kwindi mkushakama kwindi ya ikwashili kumwiluka chachiwahi ochekalai omwakengai chakwashili nawa nuku ifumba omwatelela kuikalau nuwena nawa dichikumona chalema kubula kutia ho chikali akakufila kumumona mwanta mwizudindi chikali akakutalila hadi ana kwenda chalumbuluka ana kushakama chalumbuluka mudu mwanta na kudizila kuduwena 40 wena wa ayedi ati ili chaho sheli Yohanu amulondeli Yesu wumu wadingi andere mana kwa Shimona Petulu diye wasambili likuwana mana kwindi yomweni Shimona hakumuleja nindi tunawani dehi Mesia chaya mkwila nawo Kristu munati yuma ya fumini mukushakamana mwanta hela dadinga hifuku dimuho dadinga melela yimuho chashakamino nindi chamwene kwa shakaminangai nino chashakamini chamutilu kuhosha kwindi chalala akuhilele na kwiruka nawo diyona washikiru nukudatu profetu nawo ambakenza kwinza na kuleta wa mwinu kusambila hada Yudea kushikanawa nukudi etu Argentili dichihi chadinga chumba cha swai hela nikanukalelu a Yudea kukuhwelela hela kuiteja nao Yesu di Mesiyako chadinga chakala nankashi hela amweni yahayamisha yadinga ina kukongai hela amweni afu anakusanguka hela amweni adinga akata ayokili hela wadishili makomba kaji awantu na yakudaya antesha ho hela wendeli hamenji ilanga chadinga chakala akona kutwatanga kumkanda wa Mateu 28 kutachika verse 16 na kukunkumuka twati anawo numukachikau awenawu achumbanji mwatwale keluhu kuikala kujinoka
nemukutanga Marku 16 chengi na wa mukuwana akuna na soniki chengi sangu yeno ya kujinoka ni mukachika watu mbanji mulongadi mulonga muitongo joka yao mukukuhirira kwao heno mwanta Yesu kana enzi atongo jokerine Mesia wamba kenza na kuila yumanyi wamba kenza na kuifumisha mujungu wa Waroma wakenza na kubalumuna chihandiru chao ho heno shakaminu yao yakahimba yakatwale ka chengi nawa na kukabakana kuchiyuru cha Waroma wakairetera maheta akekala akakubadika a Roma hera anthu Asia ilanga di chuma chalo ndeli mwanta Yesu wenjili na kuzata mundimu waso ija kulemana nkashi unapanda kani kufumisha kadizavu ka wancho antesha kuujungu mwanta Yesu wenjili na kufumisha anthu Asia kaike ejima kuujungu wanshidi odi mudimu waso ija kulemana nkashi enga wokili o akata enga wadishiri adinga na nzala ilanga mudimu waso ija kulema wadinga wakuiza na kutufuetela nilonga yetu ya nshidi na kufwa kwindi kuna kwa kukulusu na kuleta wa mwinu wa haye akayejimu kutwa mwina kukuzuwa kwa nzambi tata yindi kuzuwa kwa kutushikija kukujilumuka chahaye akayejimu kuzuwa kwa kutunatila muyihungu muujungu wahaye akayejimu amuna mwijia dakesi ndichi ichi chuma cha ikalilili anyana kaisarela kuchitambula ninocho cha mwenu ochadinga yi hikazwengi ochavwalikili muuzwengi ochashakamini yi muuzwengi nukuhosha kuindiyo mwenini nindi hadinga chuhu ni hakusachila mchu winduku wena akuheli Mesia kuinzana ngovu ya yeni kuinzana wantawa weni neiwa mpata ya munu mwishina neiwe kalao nao awa akama chunga na chiulo akama politics ni chadinga wana kumtongo jokao ne mungu ya ku chapter 1 ya Iluilu oyu nsango ya twale keluna kuikabisha ho ni ha fumini mwijamu chuyen chutangen kumkanda wa Iluilu Acts chapter 1 Acts chapter 1 verse 6 the doubting, the lack of focus on the real thing, on what was important concerning the coming of the Lord Jesus Christ continued even up to the end, even after the resurrection of the Lord Jesus Christ from the dead. Some among the disciples were still focused on the here and now, on today, on their social well-being. Dichatwale keruna kutongojoka na kufila hochi handiru cha hefu kudina. Verse 6 na chelilu anapompide hamu hiya kwiwula nao. Ei mwanta kenga ufuntishi chiyulu kudia Israela mafuku anu tahindi. Yena hako yakula nindi nsango jakwilu kampinji hela ilaka hijienenuku jambala jayomweni indi tata jana tongoli mwatwala muchima windi. Mu verse ya 8 nindi ilanga chakenza espiritu wajila hadenu mwakatambula ngofu mwakekala insa ujami ni mu Yerusalema ni mwahita Yudea yejima ni mu Samaria ni kwa kumina maseki. The Lord's focus is on what is above, is on what is eternal. The focus among some of the disciples was on the here and now. Jaka pinji kante shaho jalelu itongo joka yao yadiga ya kutongo joka chihandilu chao hampinji ina akengelenga kuda
akengelenga kuvala akengelenga kushaka machachu wae hampinji yena ina akengelenga wanta hampinji yena ina kuyula mpata ya munu mwishina ilanga mwanta Yesu na kuyinyikila yuma ya haya nyaka hela ngovu yasweja kubadika wanta wasweja kubadika nindi muna kuyana kutambula spiritu wa ajila di ngovu yenu unakutena ngovu ya kufuma kudi uzambi wejima kuizana kushakama na kutentama munyichima yao mumawumi au chinapandakani kuikala na wanta wakaike ejima hera ukuikala mwanta wese kidinu dejima hukwesakana hera na kansi wa nyanya wudi na spiritu wa ajilako nei mudei spiritu wa ajila mosi hera ukuikala mwanta hera president wa Amerika nei wa mkuwelela mwanta wetu Yesu Kristo anakupandaka nukuti kazi kanyanya kana mkuwelela mwanta wetu Yesu Kristo na kuizala na spiritu wa ajila mulonga hingovu yabadika ingovu yejimu hera ukweti mashidika anakukufuka mina na kupompela kudei kaikejima unatweshi kuitemesha konsu kuna akenyi unatweshi kuiteja kuzatisha yichwa idi yejima yona akenyi huku tresha kwesakana na mkakujira iu udina ngovu ya spiritu mulonga hi ngovu ya kufuma kudi zambi yomweni indi dichi anderi hakuiteja chayilina kushakamaina mwanta Yesu mele launa na kumona kwa shakamini mu Yohana chapter 1 hakuiteja nindi tuna wani Mesia mu verse ya 41 hichuma cha swayuko kudika Israela nikanukalelu nemuko yako Israela anachidikanda amkuheleli mwanta wetu Yesu Kristo amavulu hiyamwiteja nao di Mesia yako achidi kwaona kutalira kuiza kwa Mesia wa chengi mulonga Yesu Kristo amkanini di hafumini hiya kumtedangesha hiya kumulandisha hiya kuya na kumkudika akuna kukulusu mulonga numukuhosha kwindi chadinga na kuikozesha kujinoka mulonga hiya kuwele linao Mesia wakafwako akuheleli Mesia kuizana ngovu ya yeni kuizana kuzunga kuizana kuilisha Aisraela kulonda ekali kwa njita kulonda tweshi kutambula chidulu cha Waroma yena ikwashuku kulonda wena atweshi kuyinga ekali na ngovu ya sweja kubadika akaroma dichi hakutia iu una kutena na di Mesia hela una kutitena nindi di Mesia una kushimula ninda amina kuyana kufu amina kufuma mkachi kenu ami muku mona wanyi muku mona kapinjika ntesha mukapinjika kwa na wa muku mona wanyi na kufuma mkachi kenu nichi chadinga na kuiletela kuilangahi kujinoka chadinga na kuiletela kujinoka tongojo kenu neye una kukenga kusumbula tukakwata kunsangu ya kusumbula neye uko yana kumuleja iu mwana mumbanda una kukenga kusumbula neye ina kukenga kukusumbula ilanga neluku wanyi neye nukushakamana neye mafuko amavulu neluku wanyi nedi na mafuko amavulu hano hamaseki ukuiteja kusumbula yenu ma sisters ukuiteja wanyi netu hera leo kuizane ya amkwamina kukenga chuhunu kuikala netala wanyi nekala chuni hakukama wanyi langa chwa chukushikamanga chocheno chuchukabiri hamu ukuiteja wanyi dichidi mazu adinga kuidika mukano kama mwanta wetu Yesu Kristo wadinga na kudambula na nawa akampata ya munu mwishina akakuyula akwangovu ampata ya munu mwishina
mulonga wafumine muiwulu hafumine hano hamasekuku na letu wantawa cheng bai wantawa hano hamasekuku wantawa hano hamaseki wa mweke na ngakumesu ho nekuijua uwahi nekuijua ngovu wakapinjikantesha ho ilanga wantawindi wa haya yaka kwinza kwindi nawa wenjiri na kukalakala mudu muwumu wasoija kulemana nkashi henjiri na kushakama na kutwaleka yaka yejimako dichashakamini hoho yaka 33 nkumini nako hakufuma hano hamaseki hakufunta mwiwulu dichi kaisarela kuiteja mkano akindi na mchima windu wejimanindi ewe Yesu di Mesia hichuma cha swayuku hela amweni na mesu hela amweni ihayamisha hela adili mankendi hela amweni afujawa na isanguli alazaro anasanguki kufuma mkufu ilanga chadinga chakala chichidi chakala kaisarela kuiteja na kukuhelela nini mwanta Yesu di Mesia ilanga iwa anderi hakushakamana mwanta Yesu hakumumona na kumushishika chafumini ikuna chalala wetejele nindi Yesu Kristo di Mesia diche hafumini isangwenyi hafote wanu hohena na diyi wasambiri kuwana mana kwindi yomweni muncho una kukenga kwikala kambaji hela munchu unelishu kwikala kambaji wekala na mchima wekala na mpwila ya kukenga kuyana kukenga chenye ama kwawe ekale atumbaji hakutwesha kumumona na kumwiruka mwanta Yesu chekalai ochalemai ochawahai na kumwenda na achuku chinga una kwidika na kuyana kuleja akwao nawa kulonda nuwena atweshi kumkuhelela nichidi ukwirukila heno test number 1 neudi kambanji kamwanta wetu Yesu Kristo wekala na mpwila ya kwidika na kuyana kuleja kwenu neichalala tunawani amina mumoni de amina mwiruki de ena kwetu tiyenu sangu kuwa amina wani de hicha mwinu amina wani de hibwambu unatweshi kwa mwinu unatweshi kwa nakena njilonga ya shidi unatweshi kukwingisha mwanta winde wa mwiwolo ndichidi chelili ko simunju okuikala kambanji chikupu chakubula kukenga kwilisha akwawe nawa ekala atumbanji ekala na mchima ekala na mpwila ya kukenga kwilisha akwawe nawa ekali atumbanji twa mwanta wawu Yesu Kristo nichi halabiluku china kufuntai na kudumona na mwanta Yesu na kushakabanindi chinga unakoyana kuleja ku nimana kwindi unakutachikila muchisaka chindi ngahi mkwetu wase mukada wakwenu angahi inda mvwali indi usoku wejima unakuya na kukisikata hindi yona mukuhelelide mwanta Yesu kwikala cha mwenu chei neichalala unekali kambaji ka mwanta wetu Yesu Kristo angahi muchisaka chei una koki una lejuku nsangu yeni ya mwanta wetu Yesu Kristo udina mpwila ya kukenga nuwena kulonda ekali atumbaji cha mwanta wetu Yesu Kristo tahindi mulonga chinga tusambira hakamwi heno kanda tushiki hela tutongojoki kuya kwa kule anderi china kufundai na kushakamana mwanta Yesu na kumushishika na kumwiluka na kumutia chinga ona kuyana kukenga kenga mana kwindi kulonda niyena mulejuku kulonda tweshi niyena kumwiluka na kumukuhelela na kutambula wa mwinu ninetu na wadi tutwatela kuikala tusambelenu mchisaka chetu mulonga neyi mwaka mwihi tunakanganya
hitu kutresha kuya kwako le huko hitu kutresha kutwala nsango ya yuwahi kwako le huko mulonga usa wetu ne watama mwaka mwi mutwasha kama hera twakienda twaka ya kwako le au na usa wo watama wakatulondera usa ukutamanawa chira kushimuna kuijikwila chumba cha nshidi hera kutwale kama ushiduku china kushimuna ho hera kubula kumwekesha chikuherero chetu hiusa watama neyi chikuherero cheyi hichamweka nangako muchisaka cheyi hikushimuna usa weyi wafu hiusa watama ndichi usa wetu watela kusambila kulumbuluka watela kusambila kumwekana mwena muna muisaka yetu atwiluki atumoni nao chalala chudi ambala a Kristu ndicha andeli unakusambila kuyana kukenga mana kwindi hakumuleja nindi tunawani Mesia chaya mukwila nao Kristu hela watondewa helona watemesheru kufuma mwiwulu kwiza na kukalakala mundimu wanzambi wakwiza na kwa mwina antu ampata ya munu mwishina. Vesi ya 42 nao yena hakumuleta kudi Yesu hamuleje liho huko wamulete li kudi Yesu ndimu wa watu mbaji kuyileta kudi cha mwinu munati mazo china kudisumbulau akona kukututemeshki anatutemeshki dao yenu akono anakushimuna kuleta huku tresha kuleta ne unabuli kuya wanyi chinga kusambila kuya chulekenu itomo joka ya kukenga akampata ya munu mwishina atulonderenga enzanga chinga enzi kuyipompelo enga aina itomo joka ya kupompesha ancho helunga idohohu chachuwahi ilanga tuna kukanganya ne tuna kupompesha wanchu iletenu chikalenu na mudimu wakuleta chuiletenu ne tuna kengi ne tuipompeshe helunga dimu ndi hakutila usango yeyiwai mwifuko da mkananga ndi mtuna atiyanga ni wejima wetu mchitiyangenu mchipompelu chukwatenu kumudimu weno wejima wetu muntu ha muntu chituna kuizana kupompa chinga wudu kuna weyi una aleti kulonda ezi na kutia nsango ya Yesu ilanga chukuwa ne ukusambila anga hude kutachika nsango yenoyu heno kanda umuleti andeli wasambili kutachika nsango yeni nsango yeyiwahi kwa kanka wawu baitu ikali hoho na chijirilu kwijiri yakwila invite hohuko nino juna kumwilila invite kujilu kane sambi lako utachike ya weneyi utachike kuhosha na ni umuntu neyi kukotoka neyi ne uchidi na kudikanga neyi kushika hampinje ya kukuhwelera neyi unatreshi kumuleta nukudi ana kweyi kulonda nuwena akwate kumudimu wakumkonko mwena dichi akonu tuna kutia nao anderi wamuleteri mana kuindishimona kudumwanta Yesu unaleta anga hii kudumwanta Yesu kufuma hiwa kubweleleli unaleta ku anga hii unayi mumpata ya munu mwishina munyikala hela mchisaka chei na kuyana kuyikoka kulonda uileti nawa kudumwanta Yesu kulonda nuwena atambuli wa mwini chocheno chuna atambuli nineyi kulonda nuwena ekali neyo chuna ekali mudumwanta Yesu kulonda mzanga luweyi wikali mzanga luwawu kulonda uwumu wa hayaka wikali uwumu wawu nuwena kulonda kuunda awani mudumwanta Yesu wikali kuunda kwawu nuwena angahi iuna koki angahi
iuna aleti. Ndichibachu tongojoki netu kuikoka chinga na mazu hohuku. Tunatweshi kuikoka niye na iru yetu. Chuyenu kumkanda wa Petulu. Petulu wa mkusambila chapter 3. 1 Peter chapter 3. Verse 1. Na momomo ni neno ambanda shakamenu na kauvahila mfumu jenu mfumu jenu ena weni kolonda hela amu anabuli kauvahila izu da nzambi akaiko ki chakadi izu na notu chakushakamawu angodi jau. Awamazu anakuleja ambanda asumbuka asumbukiri heno hukanda kuweleli. Ndicha asumbukiri kudi amayala abula kukuwelela. Ilanga otu iyo mumbanda di una asambiride kukuwelela nekalide muka Kristo. Ilanga mfumu inde uchide munshide. Ndichana ile ichi nau ekale akakovwa hilo. Amwekeshi chikuheledu chao. Amwekeshi ochichamovwa hilanga umwanta wao Yesu Kristu nikudi amfumu jao. Ovwa hili amfumu jao weni nechocho nekuije anakovwa hila mwanta Yesu. Mulonga wena anekali akakovwa hila Yesu. Ndichina chikovwa hila uchenotu. Ana amfumu jao akuikomoka akuhayama mulonga iu muntu himuka kusheta wala iu muntu himuka kuchukana iu muntu himuka kwetana hekwawe hefuku mpinjine impinji himuka kweta iu muka mama wasumbulai ilanga sanga ovwa hilai iu muka mama sanga ovwa hilai na kumwekesha kovwa ha kwa mudi mwanta wechu Yesu Kristo. Ndichina witi chuma chikuyihayamisha. Ndichina chinatweshi kuilangahi chinatweshi kumukoka iwi yala wabula kukuhilila. Hina tuleji kuyana kusumbuka ena kamama ena hela jetu. Hina tuleji kuyana kusumbuka kudi yala wabula kukuhililako. Mkanda wa Nzambi unachukanishi. Mkanda wa Nzambi aneteji ho kushakamane yala wabula kukuhelela neyi mwadisumbwili de heno kanda mukuheleri wejima wenu. Ilanga wumu hakachikenu hakukuhelela. Pinji kwao Nzambi na atweshi kwa mwina wejima waha mpinji yoyimu. Ilanga kakavulu nechichekala Nzambi watuwa mwinanga mutu na mpinji yindi mutu nefuku dindi. Ndichi antwadi sumbula heno kanda amukueleli mwanta wechu Yesu Kristu anatweshi kwa mwina uwumu heno uwumu kanda mwamwini hekwawe umukwao hamba keza nuku wa mwinuko ilanga nao ona wa mwina ude ona mukakukuhelela muulu weno nao amwekeshi Yesu na kovwa hakwindi. Ndichituna kufira kunona hu izu da kukoka antu kudi Yesu kwinza kudi Yesu chakadi mazu nechitwadi ngana kushimuna necho yilu yeyi kushakama kweyi chihandilu cheyi mudi Yesu chasweja kulemananka shimulonga di unsa uweyi wasweja nga kubidika nankashi wasweja nga kuhosha nankashi nezuda heulu nankashi kupandakana mazu akufuma mkanwa keyi. Ndichichi handiru cheyi diusa uweyi kwenda kweyi diusa uweyi yilu yeyi diusa uweyi mudi Yesu. Ndichinawo yuma yejimi atela kuzatila hamu na mazu
akuidika mukano kei chinga jidisumbuli nei chihandiru chei china kushimuna chuma cha chengi nei mazu eina wana kuhosha yuma ya chengi anthu hiya kutresha kunona uchumako unaijimbe shide ndichi akunu wana kushimuna kutresha kukoka munthu kuiza kuchikuhwelelo mudi Yesu Kristu chakadi mazu ndichi nsango yeiwahi ya stachi ya kusambira ya lemena muusau wetu tuhembenu mausau etu neyu kujimbesha usau wei mvulamena akuku hiu kutresha kukalakala mundimu wakwilisha atumbajuku huku tresha nukuikala kambanju wa lumbako mulonga kambanju wa lumba usau windi ndi usau wa Yesu Kristu usau wa Yesu Kristu ndi usau windi na divuiki Yesu atumbanji aimwena ngamudi Yesu kambanji watela kushika hachiminu hachipimu chakumwekesha Yesu ho china kutiau china kumonau anthu chinga mumoni Yesu anthu chinga mumoni Yesu ndi china treshi kukoka anthu kuiza kudi Yesu chakadi mazu indi kushinshika chihandiru chami indi kushinshika chihandiru chei indi ngahi usau wami indi ngahi usau wei akuiruka nawo di kuna kushikola akuiruka nawo di ahana hamukala akuiruka nawo di amuna mu business ina welanga akuiruka ngahi akuna kuwayanga akuna kuwawani kanga mpinji ne impinji herane kudi kusumbuka neichina kushimuna wawambanda hekwawu wasumbuka de ilanga hiu kukuwelela heno oni yala helona mumbanda kanda wakumona ngangahi ukumona ngangahi ndichichi dichalema kuikala na usau na kuhemba usau wambala wa mwanta wetu Yesu Kristu mulonga ni jina nao tunatambuli jina dalema hina tridu kichengi nao akachisemako helaka mpata ya munu mwishinako anatridu kinacho daka Yesu chuda ambala amwanta wetu Yesu Kristu chuda akachikuhwelelo ndichu usau wetu dingai usau weyu dingai bao dumoni ukwenzuku bao ditongo jokine ya amu anini mkwenzu ho anyiruka nukunyiruka mchimpompelu wanyi usau weyi hela chotu wa lema usau wa muntu weji maude mudi Kristu wa lema chipompelu cheji machinatweshi kutamina hadeyi neyi ukwenda mu uvumbi neyi ukwenda mu kusheta neyi ukwenda mu kwiya neyi ukwenda mu kutramba chipompelu cheji makuchirukira hadeyi nawa akakusheta nawa ivumbi nawa akakwiya owakwiruka chenotu ijina da chipompelu dikuikala dale mena hausa weyi ni ijina da mwanta dadeni kumkanda wa Roma nao ijina da mwanta adichukanga mulonga wa usa watama mulonga wa Yudea mulonga wa nana aditenanga kuikala ambala anthu jambala janzama indi hadeyi anthu ahoshanga naudi anthu alemeshanga na kukiswira nzambi hadeyi tahindi anthu ana kukenga kuikala neichu deyi mudi Yesu tahindi iwu Yesu ana mudiuli mulonga wa neyi mulonga wa ilu yeyi mulonga wa ilu yami ndichibai tudiula ukwenzu wetuku bachu diula ukwenzu wetuku hansangu hansangu ya usau wa muntu weji mauna mkuwele li mwanta wetu Yesu Kristu unekali walema
mulonga dichuma chikumonangau dichuma chikuirukau akwampata ya munu mwishina hadei unsau dichuma china kukengai iu diabolo iu satana kukisangana hadetu dichuma china atreshi kukutambulai kodi yuma yina atreshi kututambulai diabolo etu chuna mkuweleri mwanta wechu Yesu Kristo chuma chimu hi unsau kukisangana unsau wei neyina kukisangeni de unsau wei kunao chikuweleru chei hichukwikala na ngovu hampata ya munu mwishinako unekali dehi de kuijihi mufu ho tiyenu china kulumbulola unsau yenoyu kumkanda wa Timotheo wa mchimu chapter 5 1 Timothy chapter 5 Timotheo wa mchimu chapter 5 na verse ya 6 unakushimu na amfuila ambandana afuishi amfumu jau mudi Yesu akakukuhelela yo mumbandahi mukakukuhelela ilanga mfumu indina afuide. Verse 5 kulonda mazo achulumbulukile na umfwila washala kankawindi chikupu wakuhelelanga zambi wakakelanga mukulembelela na kulombela ni mwana ni ufuku hakuila mfwila washakama na kulunga ho wafwadehi iku wuchidi wa mumi wafwadehi iku wuchidi wa mumi dichu unatreshi kukala wa mumi unatreshi kuditena kukuhelela enganu kukuhelela chuwa kuhelela wa mwinu udi nawu una kuya mwiwulu ne unafwi hela ne mwanta Yesu kuinza lelu ilanga unatreshi kukala ne umufu ho kubeso anzambi mulonga wakufwa kwa unsawei aka Kristu lelu amavulu ditutudi twafwade unsau wetu wafwade mulongadi mulonga wakubula kutwale kahu na kulondela mwanta wetu Yesu Kristu mulonga wakubula kutwale kahu na kovwahila mulonga wakubula kwiteja kwikala achumba njichikupu dichi anakuchumona nekuiji twafwadehi kodi nzambi ninonyi de mutukukalakala yakumutisha nzambi kuwaha kosi ni nzambi yomweni ndakutresha kutukala keshako dichi hela kunsangwi yasweja kulema kumundimu wasweja kulema nankashi wakwilisha atumbanji chinjila nzambi kukala kesha mufu mulonga nino wantu kuvwala wa wantu kwilisha atumbanje akwikala amuchidinyi akwikala wo wanyifu ho yuko tresha akwilisha atumbanje alumbwako dihana afumi kaka volumu yipompelu hela ntwana kuvwali kuinza kudi Kristu kaka vulu tuna kukanganya kuyilisha atumbanje mulonge twa wenetu hicho da tumbanju kutude afu mu unsau wetu wafwade tukwetu unsauko ndichukukolesha yeni insango ya kufwa kwa unsau chuyenu chengu mkanda wa chimwekeshu chapter 3 na verse ya 1
Revelation chapter 3 verse 1. Being alive, seeming alive, yet dead in the sight, in the eyes of God. Having eternal life, yes, and yet dead, touching our testimony, touching our works. Bituna treshu kuikala na umu wa hayaka, ilanga wafwade hiku usau, wafwade hiku mdimu kwenye dimu ya yuwai. Chimwekeshu chapter 3 verse 1, Revelation chapter 3 verse 1, kangelu kachipomperu chakusaradisa musone kerinei na hoshi yumi yo ukweti spiritu wanzambi mutanu na muyedi nichuchumbwa tutanu na chuyedi nindi nelu kinyidi muyeyi nichukweti ijina dakwila nao wahanda komana wafwa. Ichi chipompelu awaka Kristu kusaradisa adinga de jina nao ahanda aka Yesu aka Kristu akwetu umu wa haya aka anakuya mwiwulu ilanga adinga afu kwenye dimu yao kunsa wao kwije imkwechu lelo hekwa wase mkanga katataka budi Kristu hekwa unashaka mkuyaka nga uchidi mkwenzi ndu usawe udingai kufuma hefuku duwa kuheleleli usawe udingai akushimuna nganaudi akutena nganaudi nga unakoleki ne akutena ngamwalua ne akutena ngamwachengi kukola ijina da mwanta Yesu heno eikwei uelanga kwei mwamuwa eikwei washaka machalu mbuluka akuhela na nochu washimunanga walala na nochu wahitanga nanga na kushimuna nsangu yeyuwa neidi hana ataminu usawei heno mwakuluwa nao zangala lako ilanga neya kutenanga mwalala hansangu ya uvumbi hansangu ya ujila hansangu ya ukombi hansangu ya kubula walala hansangu yatama inakundami kushidi hikuhalwa kwa kweni kumenso anzambi mulonga huku ikala kambanji walumbuluka kamwanta wetu Yesu Kristu nimudi muhela umu ukalakala kosi mulonga udi na majiru mudimu wanzambi achumbanji kukalakela mwanta wau chinga na makasa atoka chinga nekala akakwisuka kumakasa mpinji neimpinji hela kuchisema mchihandiru chetu kukalakala nyidimu yalema nyidimu yakenga kanga kwambuka kumajiru chwekala akakudi waishi chwekala akakwisuka kumakasa mpinji neimpinji ndichi mudimu wajira mudimu walema wanzambi chinga chuitejanga kututokesha kutuwaisha chinga chuhembanga usau wetu hefuku chuburi kuiteja majilu achisemwa majilu anshidi majilu ampata amunu mwishina kututamishira usau wetu nene hitu kutresha kukalakalako hera chochu kudikanjikija kukalakala ilanga nyidimu yetu ikuikala ya majilu hanalehi wanyi chwadinga na kupenta ifuko dimu jimbangu ndichitu kuzatisha pentimu ina ya black kuishina chitwama nishiri kuzata kweseka kwisuka kumakasa aina penti kufumangane kumakasa kuna kumweka na kuiyila ndichi mpinji ya kudaya ashikili shukuire nunga nga chwesukili kumakasa ilanga ina penti mlo ya dinga oil paint
yakangenyi kufuma dichitu atachikiri kuda nyiwo leno nenu shima chiyadinga na kuingira mukano yadinga kumweka nanga yadinga na kumweka na yiyila mulonga waina penti kuda chutu adiri aina shima twaikala keri twaihonderi nukuda twadiri twazatiri mdimu wakuda ilanga yadinga na kuingira na majilu dichichekala na wanu mudi Kristo necho dina majilu anshidi necho dina majilu achisemu necho dina kwenda muna mtu adinga na kwenda hayaka hera tukuimbisha hera tukutangisha hera tukwenda malunga nako yana kushimuna nsangu yeyuwa hera tukuyana kukwasha atushina kaji kuichaila nchawa hera tukuira yuma ya mchidinyi mwijina da Yesu tuna kuikalakala na majilu na mwifuko dina adamba kezaina kwa hana infwetu nyidimu yetu yakamweka na majilu dichitu baba lenu si usatana unakufira kukisanga na mausa wetu baitu diula ukwenzu wetuku baitu ditongo joka netu tuda transa nyanya ojuja wakulumbi oja unsa uja wakulumbi diwabidi kanga u diweruka u diwemikanga anu kuna kumbidi hekwa u wemananga na kutanga hekwa u dukankanga hekwa u mumbanda hiwamba kimana na kutanga muchipompelu chejimako ilanga hela chotu muntu wejima udi mudi Kristo chinga ekali na usa wawahi chinga mfukuli na kumutena mwamu wahi kuda kampata ya munu mwishina oyo nsangu ya sweja kulema na nkashi hela de mwaka kinga kukalakala na kuzata mundimu wakulombola ipompelu eno amakwawu iyakachuna kuyaku kumbidi akaikunjika heko amakekala na mpwila ya kukalakala mudimu wakulombola ipompelu tiyenu china shimune uhansangu yeno ya unsangu chuyenu kumkanda wa Timoteu wa mchimu chapter 3 1 Timothy chapter 3 we also find the importance of testimony even when it comes to church leadership. And some of you aspire, some of you may desire to be leaders of these assemblies, of these churches one day. And so testimony will be very critical in your effectiveness. In fact, even before you are effective, you are supposed to qualify. Nei kunsango yeni ya unsau unakanganyi hiwaterera chuhu nukuswila kwa kamwihi kunsango yeni ya kulombola ipomperuko. Timoteo wa mchimu chapter 3 chutieno china asone kwena kuno chutachikeno kutanga Havesia 7 Havesia 7 nao chinga ashimunanga uchachuwai kudi ancho adi hanzi wakenda kaholokela mukusauka na kufwa mumuhetu wa diabolo chinga washimunanga uchachuwahi kudi ancho adi hanzi dichitu hembenu maunsau etu neine chakikala chakudikanjikijaho helaka kutonda chakukutonda nei chekala chisemwa cha muipompelu ikwau akulumpi na wankwasha nkong ekala kutonda chakutonda hoku da antu chakubula kuitonda kudi spiritu wajila chakubula ona muntu kusambila kumuwaisha na kumutelesha kudi spiritu yomwenindi atachikinu kumwekesha unsa uweniu wakutelela kuikala mkulu mpihe lankongi muchipompelu ilangana kuizana kumutonda ho
kuipompero ikwako ikala nukuvota avota hakutonda akulumpi hela nkongi kuipompero twakundangana nayo ikwau ikala nekuichisema kwekala nukudishila ukulumpi china kufumai iyo mukulumpi nei na zeide kumujimba hela udi kwa kamwihi na kufwa hakutonda wana kengi ni chimpinji kwako ikala ni makampeni kwa yana kuhita hitaku na kuduhe waisha kulondaka kutondi kulondaka kushida oyuma yeji moya mkunkulu ayi alua ndichichekala mkanda wa nzambu wanyi muntu una atweshi kukala kalamu ndi mwa ukulumpi mundi mwa unkongi ona una ahembe unsa windi chachuwahi kushila nina yuma yeji maina alombolo kutachika havesi ya wanu chinga wikali watelera mukachuma bai kuikali kushimuna na waamani muntu wa mchidi weno tukumuwana kudi muntu washikila mchikubu kumwekena kudi ne mulonga ne ichadinga chenotu spiritu wa nzambi hadi kumanisha mpinji yindi na kutuchindira kachuma hakachumako hena ashimuni na wikali kuna yuma yimu ikwawe heraudi nayo wanyi uneseku chachuwa ine watela kutelera muyuma yejimi kushila hunisago ya usao nao bai na wa mchipompelo hohu chinga nina na adi hanzi kutachikila kuitala dei akutena nganauda kuiruka naude amuna mumukala muwasha kama unashaka mumungai akuiruka naude akona kushikola kuwaili kuwayanga akuiruka naude hera wafuma kude kwa shala unsa winyi ne kwa shala unsa watama chaka kukangesha kuikala washikila mchikupu mulonga ne ikwa kakuhelera muntu hakuinza na kudibomba mchipompero cheno chispiritu wa nzambi na mbombero kude kuchipompero mudei wakatresha kuyula na kutwala ikawa chachuwahi hera nekwa kikala kuyana kutwala nsango yuwahi tutwaleno nsango yuwahi kushikola kuna kuwadinga tuna kuyana kuduwana na teachers tuna kuyana kushimuna nsango yuwahi kudaka shikola nado nei washiri unsa watama heno yuwadinga mukakukuhelela de hiwadinga hana hashikola wakatresha kuyana kushimuna nsango yuwahi chitwa kashika kuna hito kukwimika namwani mukulu mpuwa chipompelu mwana tutwami nini mukulomba kulonda tutachiki mundi muwanzami hiya kunyinyita ndichicha kikala hiunsa wowahi ndichi muntu unahembu unsa windi chachuwahi chaka mkwasha kukukalakala mundemu wa mwanta kumbini china kushimuna ho mundemu wa kutwamini na chipompelu hera mundemu wa unkongo nyidimu yejima yuwa kakalakala kumbini unsa weyi kufuma kuwansu weyi kufuma kukwenzu weyi unekali walema ndichine unekali mukakwinyira inyira muma relationships lelo dinaniu kumadiki unedukumu lelo dinaniu kumadiku dinanona yeji moyo hiunsa watama kwa dinga iyala umu tweru kiri kushikola adinga na kumuseha nana atweshi kuizesha ina likiri yejima na ma ex-girlfriend mulonga mwa hitiri mwadinga mwa muvuru wadinga ichi chaka udinaniu hekwa ni chaka chikumana wanyo udina mkwaho dichine udidemu kakukuwele chatelela wanyi
hansango ya ma relationships na kwetu twakawana kapinji kantesha na kuhitamu mulonga chalema kudetwa tumbanji hera twiteji tukwikala na chisela chakuingira mu ma relationship chakuhema huko muka Kristo kuingira mu relationship na muka mama na muka tata chinga onadikasidehi mu mchima weyi na kukenga kuilangahi kusumbula hela kusumbuka bai kuhema wanyi chinakutia kana mwana kuingira mu relationship chinga ondi de ready kuilangahi kusumbula hela kusumbuka so neyo na brala na atachikidehi kuinsa umwi uline udi ready kunsumbula chinakutia kana. Are you ready to settle down? Wadilongesha dehi kusumbula then twakatala inyi udi dehi ready kuikala kusumbula ni muka kusumbula kumkanda wa zambi kuikala ready kusumbula hela kusumbuka dichinide yawe ne unatweshi kumushinshika kuzatisha mkanda wa zambi twakatala twakahituluka mujeje hinyo udi ready kusumbula hela kusumbuka kumkanda wa zambi ditona tweshi kumushinshika hoye yawe ne ine ya pinjika ndaishiki chinakutia kana mwana nga the same also in my brothers neyo na sister na atachikidehi kuinzane kujina kukenga relationship mwatera yawe ne kanda wikali ready umleje ritadu mune amimpinja kusumbula kanda kuingira mu relationship chinga kukenga wulu bai kuhema wanyi akampata muno mwishina anatweshi kuhema diiru yao dichasha kamau ilanga etu mudi Kristo kukundama kwa kamwihi na muhele etu na mana kwetu hansango ya kudikenga kulonda tuditeji chinga tunakenga kuditeji hansango ya kusumbuka ela kusumbula bai kuhema wanyi dichitwatela kuikala na unsawu wakukenga hela wakutresha kuinze sharikiri na ma ex-boyfriends hela na ma ex-boyfriends wanyi owihi unsawu watama unatreshi kukanga nyakamwenga ne unadilongeshidehi ne unatachikidehi aina relationship ya kukenga ne mudisumbuli na atweshi kukanganyika nawa usa wejima wake watela kuikala hatoka bai ufumi hakubajama chei hela hakubajama chanei muhele chwani twatela na kwidika hatoka heno humpinjika nda isweji kukisika dichu unsau na sweji kuikala wasweja kulemana nkashi. Don't allow your testimony to be destroyed by anything or anyone. At no cost should you allow your testimony to be robbed from you, to be destroyed. Mulonga di chuma china shaluku china treshi o diabolu kukisanga kukutambula. Yuma ikwa ina treshi kukisanga na muzanga luwei. Na treshi kukutambula muzanga lumudimwanta. Na treshi kukisange na mudimuwei kukola kufwa kwa unsabuwei. Na treshi kukubua kukwila ulokuwei. Kumkanda weni wachimweke shonemu kwa yanakutanga anakushimuna na shenu kumana kulonda abuli kuyila chumanyi chibaba dituna tweshi kujimbesha chibaba che infwetu kujimbesha wa mwinu kosi kudona na mwinu muwalala chinga wejima wechocho ambaka shika mulonga di china shiki mwanta Yesu. Yohn chapter 10 verse 28 na kunkumka heshina. Chuna kwa yana kukolesha nsangu yenoyu
chichukuinza hakutala mutu aterera kushimuna nsangu ya yuwahi. Hela nsangu ya yuwahi ichu na kuherera ichu na tambuli. Dichi mazo uchuna kuyana kuishinta kesha kumpinji ya mwana. Henohu kanda chunoki chutachikenu mazu wenohu kumkanda wa Yohana chapter 4. Chiyenu Yohana chapter 4 chukutanga hohu chukuinza na kulumbulula kumwana. John's Gospel chapter 4. Verse 39. John Yohana chapter 4 verse 39. Verse 39 now Samaria mavulu amu mukalo amukuwelele linezu dano mumbanda washimwini nindi na leji nitango chenga Samaria mavulu amukalo amukuhelele nezu dano mumbanda washimwini nindi na leji yuma yinakongeri yejima 40 dichi chenjilu Samaria kudi Yesu hiya kumulembelela nawo akamuku mafuku hakujingila ku mafuku ayedi amakwawo amavulu hiya kukuhelela na mazu ahosheli yomwenindi hiya kumwila nawo oumumbanda hiya kumwila oumumbanda nawo ichi tunakuheleli hichina afumi hakuchuleja kudeyuku tunamutii etu aweni tunelu kinetu chalala diyi cha mwino champata ya muno mwishino hadi chambu hakukuhelela kwa ukwatachi nukukuhelela kwa mchiede. Is there a difference in what they believed in the first instance when they heard from the Samaritan woman and after they heard from the Lord Jesus Christ himself? Can you see the difference? Chambwenyi chidi hakukuhelela kwa kuhelelelu hakutia kuhosha kwa nona mumbanda nikukuhelela kwa kuhelelelu hakutia hakuhosha kwa yomwenindi mwanta wetu Yesu Kristo. Ikudi kukala kutudina kulelo hela kudi kushimuna kwa nsangu ya yuwahi kwa kuvulu hamulungu hela numukatika mulungu hela ntu amavula na kuhitangana hela kudi kubidika na kushimuna nsangu ya yuwahi hama TV hama radio ilanga kafuta kadi hansangu ya yuwahi na kushimuna anakushimuna yumanyi anakulumbulula yumanyi anakulumbulula ngai dichidi yinsangu tunafuili kulonda tushinta keshi tukwatenu kashinshi tusambiri kudishinshika muntu ha muntu yawe neyi chalala iwu Yesu Kristu wamutiri chachuwae wamutia chachuwae neyi insangu ya wa mwinu neyi insangu ya yuwahi waitia chachuwae na kuyikuwelela muyatelela neyi chalala di insangu ya yuwahi chuna kushimuna neyi chalala chuna kushimuna nsangu ya yuwahi mulanga chuna kuwana kunu yu mumbanda unakoyana kushimuna unakushimuna nsangu ya yuwahi ilanga unakushimuna kuchikungu hana kushimuna nsangu ya wa mwinuku unakushimuna china kuhaya mai imwanta Yesu uprofeto windi ochina kushimuna yuma yejima usawejima hadi umwana mumbanda hachi handiru chindi ndichina wakuhelelele amuhaya bini mwanta Yesu
na kuwelelea mahayamini na kumukuwelela nao hika profetu dichia kuinza kudiyena ilanga cha mutilu wa awe nao anakufunta kuna usa walumbwa anakufunta na chikuhelelu cha lumbwa anakukuhelela naudi nao ichi tunakuheleli naudi nao iwe Yesu chalala di hinyi di mwana kanzambi cha mwinu cha mpata ya munu mwishina di hutwatela kushika di hatela kushinda mena di hatela kulemena chikuhelelu chetu di hutwatela kushikija akwetu dawa amukuheleli mwanta Yesu mwenomu neyi iyisangi kubula kulumbuluka tunakanganya ndichi tukufwila kulumbulula jeji mahakachuma kachuma ni yuma ina kundami ni yuma yatela kumwekana hakushika hakutambula wa mwino tunafwili tushinshiki ni chambu chekala hakukuhelela nikubalumuka mu mchima. What are the roles and what are the differences between repentance and faith? Kukuhelela. Kukuhelela kwa zatanga mudi mwini kunsangu ya wa mwini. Indi kubalumuka mu muchima cha zatanga mudi mwini hakumushikija muntu kutambula wa mwini. Dichidi yuma chukwenda nayo chukusambira tacho tali tushinshikenu sango ye yuwahi chumanyi ne chalala di twatambwire awene yukwiruka ne di watambwire ne di hanalemeni kukuhelela kweyi indi kuishi wadilu bwili ho kuishi mulonga wawoma indi kuishi wenjiri na kulomba kwa nake na kwa shidi ye ine titwatia nga dikalo katata akatwatia umu na wakasiri ho kuinza na kulomba kwa nake kuinza na kuima na mchipompenu na kushimuna nini zambanga nake ni shidi jami ilanga chairu na kumwiwu lao na kushakamanini chumanyi chuna hoshi china kulumbuluki chalala nzamira tuishi kukwana ke na nyilonga yei hakumulomba chena china chiwema na mkachika wantu indikwa na kena kwa nyilonga yanshidi chafuma nga hanka china alemeni hanka mkanda wa nzambi wenjiri na kuileja nindi neza na kuhosha chena china mulonga na zangala linankashi mulonga nzambi na nyinke ampasa ngodami na semi ampasa because my wife has given birth to twins. So that is why I decided, I made up my mind that this coming Sunday, I'm going to stand in the midst of everyone and ask for God to forgive my sins. Dichichi tunakayana kushinshika nsangu yeni. Chinge ya wene kusambiri kudishinshika. Wakuhelela yumanyi. Wakuhelela ngai. Mulonga dichichi tunakukange nyanu kulumbuluila akwetu. Dichinzambi atukwashi na mazwawa.